Ya, syedara, hana teurasa ka troh nibak penghujung kebersamaan geutanyoe dan mantong na saboh haba treuk, pemirsa, Kabupaten Aceh Besar, terutama Kecamatan Lhoong, dikenal dengan daerah penghasil durian. Dan durian Lhoong juga tateupeue bahwasa jih durian yang menikmati, yang rasa jih lezat, dan juga boh durian Lhoong nyoe ternyata kon mantong nibak musém boh drien, nibak musém-musém biasa lagée nyoe, boh drien dari Lhoong sabe na. Dan pemirsa, berikut wawancara khusus reporter kamoe, Dedi Ridwan dan Faisal dari Kecamatan Lhoong, berikut liputan jih. Assalamualaikum, pemirsa. Jinoe siat lôn ngon Teungku Faisal Pasé teungoh na di Gampông Lam Juhang, Kecamatan Lhoong, Aceh Rayeuk, Aceh Besar, Kabupaten Aceh Besar. Teungoh lôn piôh hék siat, sira preh-preh Jumat, rencana seumayang Jumat bak Masjid Lam peue? Blang Mé. Blang Mé, ya, Blang Mé. Piôh siat bak keudè Pak Sulaiman Mega. Apa khabar, Pak Sulaiman? Ya, alhamdulillah. Pak, nyoe kalon na boh drien nyoe, Pak. Nyoe peue teungoh musém, Pak Sulaiman? Musém nyoe teumasok boh laba rueng nyoe. Meunyoe musém panen buleuen 8. Bungong buleuen 2, panen buleuen 8 nyoe musém. Nyan le, cuman nyoe istilah jih boh laba rueng hana le. Hana le. Ha, kadang-kadang teuk taboh lampôh, nyan dua bak na. Ha, kon le meudeh. Kadang-kadang teuk meunyoe lampôh-lampôh jiôh ureueng hana ikeumiet. Ya. Karena hansip, karena ikeumiet boh drien nyoe 4 buleuen habéh watèe. Jadi nyoe di pane, Pak? Lampôh droe pi? Nyoe, Pak. Ubat tabloe, tabloe tabukat. Padum nyoe kisaran yum, Pak? Meunyoe inoe tabloe bak awak bak 25. 25. 25 leubeh. Meuhai bak boh drien tadi. Ya. Watèe le teuk keuneuk leubeh. Nyoe ka padum trép nyoe, boh-boh nyoe? Nyoe ka na sibuleuen lah. Ka na sibuleuen. Ha, nyoe ka keumeungabéh. Oh, ya. Ya, pemirsa, meunyoe na kira-kira nyang hawa that boh drien, nyang idam boh drien, walaupun teungoh hana musém nyoe kan, nyang hawa boh drien lôn, silakan tajak u lôn, na lah boh drien-boh drien dua, meudua boh keumangat babah mantong. Lôn hawa meurasa, mau peugah lé dokto hana rasa ilèe, bah Teungku Faisal mantong rasa. Makasih, Pak Sulaiman. Ada, mungkin na meukating lah, ya, mungkin. Ya, oh, ya, mungkin, ya. Ha. Nyang mugèe ho meukat. Nyang ka trok mugèe geudo di gaya nanti 50 boh geupeuék bak Gunong Kulu tini geumeukat. Bak Kulu deh. Ha. Tim Liputan Aceh TV melaporkan. Ya, syedara, deungon meuakhé jih haba nyoe, maka meuakhé pula keubeursama lôn tuan dan pungo ureuëng droen mandum lam program Aceh Uroe Nyoe. Teurimong geunaséh ateueh keubeursama kamoe, meulakée meu'ah meunyoe na nyang kureueng. Dan bèk tuwoe malam neuikuti update beragam informasi aktual dan meurakyat laén jih lam program Seputar Aceh, teupat jih poh 19 lhèe watèe Indonesia rot blah barat. Langsung lôn tuan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.